Бу форматын оҥорон бараммын, онтон кэнники дьэ суругун бичигин ойуутун, куурбутун кэнниттэн оҥорон таһаарбытым. Инньэнэн бу бастакы оҥоһугум диэн өйдөбүнньүк курдук илдьэ сылдьабын. Бу курдук Ульяна Васильевна үс сыллааҕыта туойу илиитигэр тутуоҕуттан ис сүрэҕиттэн умсугуйан күннэтэ саҥаттан саҥаны айар. Туойунан оҥорууну икки атахтаах үтүмэн үйэлэр анараа өттүлэригэр баһылаабыта. Онтон саха керамиката туһунан кэрэ. Тоҕо диэтэр кыһынын бытархан тымныылаах, сайынын уот куйаастаах буоламмыт Сахабыт сирин туойа ураты хаачыстыбалааҕын бэлиэтиир. Саха сирин туойун бэйэм илиибинэн атахпынан тутан көрөммүн боруобалаатахпына, сорох буоллаҕына туох оҕус, пористай оҕус диэн. Сорох буоллаҕына жирнай. Холобура бу намсыыр гиэнэ өйдөөх жирнай. Онно холоотоххо Амман гиэнэ, бу Чурапчы Таатта гиэнэ арый атын атыннар. Хэттэ ол гынан баран туой барыта биирдии бэйэтин кистэлэҥнэринэн үрдээх кэрэлэр. Ити бустаҕына итиннэ лыҥкынас буолар. Бу Амма өрүс ыраас уутуну лыҥкынас тыаста иһит айылҕа дьиҥ өҥүн илдьэ сылдьар. Намсыыр туойа үүттүҥү дьүһүннээх, кытархайдаҥы иһит Чурапчы киэнэ, онтон Тааттабыт, чуолаан нуучча үрэҕин туойа маннык саһархайдыҥы буолар эбит. Хас биирдии хатыламмат оҥоһук барыта ис хоһоонноох ураты суолталаах. Маны айан-чочуйан таһаарарга аҥардас баай фантазия, ураты көрүү эрэ тутах. Киэҥ нэлэмэн дойдубут историята, бэл физика сокуоннара кытта оруолу оонньууллар диэн уус киһи кэпсиир. Барытын расчеттаан, бу сирэйин хараҕын муннун игин барытын хайаабат курдук хайыахтаах. Аны үөһэ өттө сирэйэ атыннык уһуллар буоллаҕына, аллара өттө эмиэ атыннык уһуллар. Ол онтукатын барытын формата тус-туһунан арахсар гына хайыргар диэти физика сокуонун барытын толкуйдааҥҥын, ымпыгар-чымпыгар дылы барытын хайааҥҥын оҥорон таһаараҕын сөп. Итинник курдук наһаа элбэҕи баһылаатаххына, биирдэ бу керамиканан сатаан дьарыктанаҕын курдук. Уран киһи тус-туспа ньыманан эллээн кутан таһаарбыт оҥоһуктарын ортотугар түҥ былыргы күөс иһиттэриттэн саҕалаан күннээҕи аһылыкка, алгыс, сиэр-туом иһиттэригэр тиийэ көрүөххэ сөп. Холобура кымыс иһитин графинин оҥорон таһаардым. Били тугун иһин тирииттэн оҥоһулларын иһин айаҕын маннык оҥордум. Уонна көҥкөлөй диэн баар дии. Ол көҥкөлөйү ыламмын киниэнэ үөһэ таһаҕас буолар диэннээх көҥкөлөй. Ону буоллаҕына ол ойуутун түһэрэн бараммын үөһэ өттүн хаппах оҥорон кэбистим бу. Сиргэ стартуойтан иһит буолуор диэри хас да кэрдиис түһүмэҕи ааһар. Ыраастаан, илитэн, сыбаан, бүтэһигэр уматан, уһааран таһаарыахха диэри үтүмэн бириэмэ сыра-сылба баранар. Аҥардас илиигэ биэ анна мэһэйдэххинэ, хаачыстыбалаах иһити оҥоруохха сөп. Онтон анал куруукка эргитэргэ туспа талаан наада эбит. Илиин сиигэ буола тэн булуохтаах. Эн тас өттө уонна ис өттө биирдэһэ ханныга эрэ тардыһа буолуохтаах. Ульяна Васильевна кэҥэс мастарыскайдааҕа буоллар туойтан сахалыы иһиттэрин арылаан оҥорор, итиэннэ искусство биир кэрэ көрүҥүн идэтийбит таһымҥа таһаарар бүччүм баҕа санаалаах. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха сирэ күнтэн күн.